Phuloni constituency keparlopon Sarthe Rongphar arong amekar Karlitang Rupsing Rongphar alangli ke Karbi akhei angbong pen Army Havaldar kemancheng abang pulo. Karlitang Rupsing Rongphar aphuthak rat athengno kapaklang ponji aphan pura Karbi Anglong Live ahin pen ahem an pale damsi achor Karjir Rongpipi pen chingki chethan dam. Lang-ik tha bangso amohor. Bangso amohor keban-o ajok kelang pen nanglitum kapangthek sungkrung tahai. Bangso amohor lake Phuloni constituency keparlo Sarthe Rongphar arong amekar lapen Karbi akhei angbong pen Army Havaldar kemandun cheng abangphu Karlitang Rupsing Rongphar lo. Havaldar Karlitang Rupsing Rongphar asopo lake Karbi Anglong arlo nongnam kachethang klong cheparjan abangphu Raju Rongphar asarbura lo. Lasi Karbi Anglong Live ahin pen kaike kabor-ipon bom rat kachinine pinpin ason Karbi Anglong arat athengno kevanpiji aphan pura Karlitang Rupsing Rongphar ahem along an humri damsi achor Karjir Rongpipi pen chingki chethan padodam. Oh, kardom Karbi Anglong Live kelang rat atum do-an. Pini nelitum Karbi Anglong Live pen ladak isi akenangsot abirta nelitum Karbi Anglong Live kelang rat atum pachinipon kangtung abang ke lalo. Non nelitum kedo abang ke Sarthe Rongphar arong si dolo. Ladak Sarthe Rongphar arong amekar Karlitang inut army along kedun chenglo labangso ahavar pen, la penang an aningkan alangli hadak dodundet pen retire det aphisi alangli non abang ke avelo. Lasi alangli achor do, alanglitum komantu ningkan si hadak kedodun ma, pen labangso Indian Army along konatsi alangli posting ma, lapen ladak ahavar pen ke alangli helo army kedun cheng, lasi alanglitum anon kosonsi kedo ma labangso aphuthak nelitum Karbi Anglong Live kelang rat atum aphan pachinipon ingtung ma lalo. Havaldar Karlitang Rupsing Rongphar kedamtang 1955 aningkan ariso akai ahutsi Army Havaldar Karbi akhei angbong pen kemandun cheng abangphu lo. Bang ijujan hem. Oh, adu bang. Amanang ke voluntary retirement andelo. Pini ron pini ke dodun nangne bo? Dodun nangne, laso ke hala Joy Bangla aron ahut hadi, mane Indo-Bak, dunpo puja lo. Indo Bangladesh, oh. Joy Bangla aron. Oh, Joy Bangla, oh. Dunpo pulo mas aphi abang ke dunthu nangne detlo. Oh, dun. Kedunpo puja le he. Kedunpo pulo. Oh, ma dunthu nangne detlo. Ante non ke alangli abang ke avelo sitame nanglitum ke rengdok rengni ke cholongverji aphan kopilo nangtum ke la alangli amen pen kopine army pen kopine retirement atangka pite pension atangka. Khasi chobom. Asong kaprek ke sakuri bakuri osomar aphanta long thekthedetlo. Oh. La pension si asasap chobomlo. Oh, pension abang long-ikbomlo. Pension abang longbom. Oh. Ante labangso atangka pension konatlo ke chenam nangke? Dak Diphu. Hala Sainik office along. Oh. Dak bank alongsi enle ta. Oh. Alu piti ne chipidam nangke Sainik Board lo. Sainik Board alongsi chipidam nangverlo. La Sainik Board along chidam nangpo. Non ke pension ko-an long longne? Non pension ke 16,000. 16,000. Ante loan pini ke longlele ma? La army atum pen loan pini nang? Loan ta longlo. Oh. Ta 2.5 lakh anlo. Oh, long long di? Oh. Chitibom, enbomlo, batai hini lo ke-et. Ante army atum pen kopilo avarsai kanghon non pini nangkerap pini ason ke? Avelo non ke, aphrang abang ke nangpathaibom he, 1,000, 2,000 nangpathai non abang ke avelo. Ningkan 30 an do mati jo. Oh. Nang ke ave. Oh, non ke officer atum nanghumri rere ma? Nanghumri rere lo non ke. Oh. Ta damdedetlo mane kedamji akam si avedetlo, bank si sok abang lo mati. Oh. Pension kadokave ta. Ayak si che-en dambomlo. Oh. Aphrang ke kos. Karlitang Rupsing Rongphar methang ahem arit che-obup lapen amethang apran chethonrut pen det aphan kachesongpi aphuthak Karbi Anglong Live ahin pen sitame Karlitang Rupsing Rongphar lapen ahem asor mate apiso aso atum aphan anta kardom pajirponlo. Den Arong pen Bikrom Teron, Karbi Anglong Live.